Fell-awen, lɛeslama-nwen. Ass-agi uɣaleɣ-d ar waman-nni i d-iffɣen akken deg uruci. D tiɣri ad s-d-rreɣ i gma-tneɣ Taxedmit Ɛezdin i d-yennan ilaq ad d-terreḍ, yeɛni anda i d-izga umkan-agi, ansi d-ffɣen waman-agi, i wakken ad ɛelmen medden, yeɛni s lsas la formation iṣeḥḥan. Ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, d awal i d-tenniḍ igerrez. Atan rriɣ-as tiɣri, ruḥeɣ-d armi d amkan-nni. Ad d-iniɣ i wigat ur yessin ara, nekk aql-i deg Buqric, deg wadda. Buqric i d-izgan deg tɣiwant Icellaḍen, gar At Sidi Ɛmer, taddart n At Sidi Ɛmer, taddart n Gulma, taddart n Tewrirt. Aql-i ddaw temda icucfen. Deg uḍar-nni ameqqran, iṭerḍeq-d lɛinṣer, akken i tettwalim akkagi. Zemreɣ ad d-iniɣ aseggas-agi kan i t-id-ufiɣ akka. Lesnin akk iɛeddan akk ur t-walaɣ ara, balak d ajdid i d-iṭerḍeq. Ssarameɣ deg Rebbi ssawḍeɣ-awen-d i wakken-nni ad teẓrem tamuɣli, yernu d aman iḥman, atnih ḥman, ṣfan, ha, ṣfan, lhan. Ad d-nini Allah ibarek. Ad s-ibarek Rebbi, Sidi Rebbi. Ad ttlaḥaqen timuɣliwin lɛali, ad tent-nmuqel. Ad d-iniɣ i kunwi, i kunemti d-ittwalin, ssarameɣ deg Rebbi ad tesfaydim. Tanemmirt-nwen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.